Hey, hello, i vekpi in a dam kim tek hiam? Harvest 2025 first wave maw, Pinlong Adventist pawlpi panin ah, layman te i thugenna lay evangelism maw. Tua in ah nitak nih zo khin, nitak thumna tuni, ka bawlna uh panin ah, Khuta Zisak ah a pai dingin ah hih dan ah kithawi hi ung hi. In ah thungai pen nupi papi timtem vive. Hi in ah amaute i thuciamteh theih nang, thuciamteh theih nang laibu notebook le ballpen te ah Pa Mang tawh lei hi ung hi. Ei, ah, upa pa tawh Pa Mang tawh maw. Na tun pa pai to nung e le. Palace 2 ah. Hih takah, a notebook ding uh laibu le ballpen maw. Tuate lei, tuate lei khit takte na hih tak pen Palace 2 pen. Koi san teng om hiam cih leh Mo Hotel i, a mai tehteh lian ahi lo maw, a sak lam zaw deuh hi in ah. Sui Lun Pin ka gei lian hi. Hih takah pan kim peuhmah, kiman peuhmah in na lei vo le. Eh, ya. Pai pai ta ung i maw, in ah thungetna na phawk vo le. Ila sin takah, ya takah. Uwa. Ye khe mo sai gei tung ta ung i. Ya ka mai a. A nung mei a tang ve ba pen Pa Mang hi maw. Pa Mang hi, hih takah tun ya. Nintatawi, Nintatawi gei tung to ta ung e, Nintatawi gei maw. Cycle hawl kawm ahih manin ah a video a tawp dong nong en sam lo le. Leipi lei, Leipi lei maw, minthang mahmah Leipi lei. Ya, tu-in ah, Sia Kap Tate omna maw, amau inn a tung hi ung e. In ah, Lay Evangeline cih mah bangin ah, layman te speaker sep huan ahih manin ah, ci-in ah, ya, Sia Kap Ta amah speaker ding manin amah a zawn ung e. Ya, Sia Kap Tate inn omna sung, ya, an kam nona hoih peuhmah hi. Ka laisai, ka laisai an kam nona hoih. Ya, Siapa zong dong beng tawh kuan khia lian ei. Ok, ok. Na pai to nung e le. Ok, no, nong zui dia. Ok. Le. Hih lampi pen lo ya. Budazi tawh kitang to suak maw. Budazi tawh kitang to suak hi ei. Ya, gang lo pek a tung ta ve. El video bawl kawm kai ciang a. Tung ta maw. Ya, ilaka Zoma Secretary. Kali Zoma Secretary siapa pute hi. Ya, ya tak Budazi maw. Lampi a la wei kha leh. Video khak pan hi. Ya, Harvest 2025. First wave. Layman test pi pasep. Effort ka bawl na ding mun uh. Ta wei. Ta wei maw. Taka ya. Ai duai mahmah uh hi. Ui ni na tai pi tawh dai thum bak pai taka. Si. Lo chan. Lang khai bel chan pian eh. Taka, siate pui phei ta. Tung tau ngei, taka. Piangte, pakhaite in hi tak teng. Ale, sia tuni tak bang thu tawh kisai gen ding. Tuni tak pen mite in thukhan huai dong ne dong ne dong in Sabbath thu gen le hang tak pen Israel ta hi, Gentile ta hi, Israel le Gentile sin piak ding maw? Sin piak. Ok, ok, na hang le. Topa, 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 tung gam tung lo ding hi, vantung gam a Pa ding a van a lungtate bek tung ding hi, a gamtate bek tung ding hi, ci liang hi ciang a, tua le Pa deihna bang hiam cih zong i kauh pia tak tung ding hi. Pawlkhatte in Jesu um peuh le, a lam a kai khin ding sual lo ding sual lo. Amau, ya, um ni te mai ciang a. Tuate i pau a ten a lei tak ciang a. Na kisuansak e. A sek kei min nuai a lu suk tua tua hi mun nuam sa kei peuh mang zong. Hi no veng pen bang veng kici ding Pa Piang? Tawngzat, Tawngzalat Nemi maw? Nemi Khawn. Oh, Tawngzalat Nemi Khawn maw? Nidang a. Hi Toto keng Tawngzalat hi ve. Oh, Tawngzalat pen Nemi bangzah ciang? Tam deuh a, tam ei. A 10 val. 10 val bang. Ta. Lungdam a. Aman na Kha Siangtho tawh ompih inla, ka tel loh peuh tel in, Topa ka theih loh peuh thei in. Nangma sungah Topa nuamsa thei sin a nangman na Kha Siangtho tawh makaih ta in. Kuaman neh ngam lo ai cia kidang om cihna hi tuak zen ai ve. Lawm lawm a maw. Pasian thu masate tua zah hi in. Tua ciangin ah U Mangte in ah hih zu nekna sa nekna pen bei siang kilkel kha leh lawki ngeina teng bei kha leh ci a launa uh tawh RC va paisuk ngiat in Zangkong ci mawk a, Mali a khat ah RC pawlpi a va lak ngiat ahi ve. Va la in ah RC Father te ci ni, ei pan bel to